DCGB. Ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na og tutabi sa inyong gabos mga tugang. Yaw na kita digdi sa programang Bareta alas 12. Sa pangaran ni News Manager Mardela asin Attorney Longabella, Attorney Tin Longabella, hindi po muna ang sa inyong makakairibanan ngunyan sa Bareta alas 12. Ako po si Luwens Bursi Barcena. Sa pamayokan Bareta sa lado lokal, supplemental budget ka nagkapirang barangay sa syudad kan Legazpi, aprobada na kan sangguniang panglungsod. Mga kaso nin karribukan sa laog kang presuhan, dagos na nagdidiit ang bilang sigun sa BJMP. Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. kanako Bicol Party List na kukusumaro manggiraray o kaya nakikisumaro manggiraray para magdaonin serbisyo sa mga Legazpeño maski bako eleksyon na. Mga LGU na ang madesisyon kung pwede nang bukasan ang tourism site sa kapalibutan kang Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Bagat-dagat festival sa Masbate preparado na. Mientras tanto, sa lado nasyonal sa suggested retail price, ipapasunod man giraray kan DTI. Artificial shortage nin kwarta posibleng mamatean sa nasyon na. Sa ibang nasyon, Europa konsideradong epicenter kan monkeypox outbreak. Sa lado kan sports, Floyd Mayweather magkakaigwanin exhibition game. Despachos kan Bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home Kidlets, chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. May magagamit ng pondo ang nagkapirang barangay sa syudad kan Legazpi sa implementasyon kan sa inda mga programa asin proyektos na papakinabangan kan mga residentes. Ini matapos sa aprobaran ni Alcalde Noel Rosal ang supplemental budget ay pinasar kan mga barangay sa sangguniang panglungsod para sa magkakanigong konsiderasyon. Si City Councilor Vince Baltazar ang nangenot sa pagpasar ng resolusyon para sa supplemental budget appropriations kan mga barangay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Diit na sana ang nabuburyong na mga preso sa mga presuhan sa Kabikulan matapos sabihon na nagkakaigwanan nin positibong epekto ang pagpapakusog nin mga programang edukasyon asin paghahanap buhay. Para sa mga inikan, Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Region 5. Ini ang sinabi ni BJMP Region 5 Regional Director Jail Senior Superintendent Felix Sebuma na ang mga persons deprived of liberty o PDLs wala na masyado ki mga kaso nin riot sa laog kan mga detention cell dahil tadabibisi na daw lugod ang mga preso na magkaigwa ki mga mapagpapalipasan nin oras mantang pigsisirbihan ninda ang sentensyang ipinatong sa indakan korte. Ang pagtaunin dakol na livelihood programs asin pagpapasairarom sa mga PDL arog kan alternative learning system magayuno na naging resulta sa nasambit na opisyal sa paagi kan mga siring na holistic approach din na nindakaipuan pa nin persahan na pag-implementar kan pase orden sa laog para sa na magsurunod asin magturultul ang mga ini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Mientras tanto, maski bako eleksyon, pinatunayan ni Congressman as in incoming Executive Director Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. kanako Bicol Party List na tunay asin dayuputan sa iyang intensyon na magtaonin mga programa na ikakapakinabang kan mga taga-Legazpi. Nanotaran sa mga nagkapirang aldaw na kung sain na mismong pinapanginutan ni Garbin ang gatos-gatos na mga Legazpeño na matawanan na naman ng benepisyo kan Dole Tupad program na kung sa'y natawanan ng temporaryong hanap buhay ang sobra 1,000 individual
Nanawa ranin trabaho dahil sa epekto na daranin pandemya na ginibo asin pinunan. Ngunyan na aldaw sa Albay Astrodome. Mientras tanto nanotaran man ang mga esperso ni Garbin na may hatod ang tabang pinansyal sa mga gatos-gatos na estudyante sa senior high school asin kolehiyo na kung sa 3,000 pesos ang ayuda sa mga senior high school asin 5,000 pesos naman sa mga college students. Sigun kay Garbin, magpapadago sini sagkod na maubos ang matatawanan sa tabang man kanako Bicol Party List na nagtatao manin siring na programa sa mga manlain-lain na rehiyon na. Kung kaya ang mga natawanan asin ang mga suportador dakula man ang panghihinayang na nalamangan ininindiit sa nang bilang nin boto kanakaliis na eleksyon na gusto man ni Garbin na mariparo kung talagang masasarigan ang resulta sa paagi kan sayang pag-file nin election protest asin pangapudan na mag-manual recount kan mga boto kan Ligas Peños. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mag Nestle All-Purpose Cream Budget Pack na. 35 pesos SRP lang. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Itinaong kwenta na kan Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa mga local government units ang magiging desisyon kung bubuksan ang mga tourism sites sa saindang lugar. Sa tao naman kan aktibidad kan Mount Bulusan. Ini ang pinagkonfirmar ni Sorsogon PDRRMO Officer Engineer Raden Dimaano kung sain wala pa man sindanin abiso na pigpapaluwas manungod sa tourism activities sa probinsya alagad pinagrekomendar ninda sa mga turista na ibitaran ang pagpasiring muna sa huban asin kasiguran na grabing naapektaran kan abo na pigbuga kan Bulusan. Pinagirumduman na Dimaano ang LGU na kaipuhanan tawan in prioridad ang seguridad kan publiko. Mientras tasinda ang mantinidong nakaalerto asin nagahalat kan abiso manungod sa FIBOX in kaso kaipuhan giraray iibakwar ang mga residente sa pamitisan kan bulkan. Ang baretang ini hatod sa Indokan Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Madonar nin 1 milyon pesos ang gobyerno probinsyal kan Catanduanes sa probinsya kan Sorsogon. Ini ang naging resulta kan ginibong Catanduanes Development Council meeting kanakaliis na aldaw na kung sain ang pagtiripon pinanginutan ni Vice Governor-elect Peter Boste Cuwa. Sinabi kan opisyal na ang nasabing aktibidad itatao sa mga apektado kan Bulkang Bulusan bilang pagbalik naman kan tabang kan Sorsogon kan tamaan ng Catanduanes kan Typhoon Rolly kan taon 2020. Kasabay kay ini na aprobaran man ang paghururon na pag-alokar nin fundo para sa itataong bagas sa siniba pang goods para sa mga teaching and non-teaching staff kan Department of Education sa pagselebrar kan Teachers Month bilang pagminbid kan sa indang sakripisyo as an effort para sa mga estudyante. Ang nasabing motion an anonymously approved kan miyembro kan CDC. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Tando ay ginto, ibang ginto. Dahilan sa selebrasyon kan Bagat Dagat Festival, ipigdeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte ang Hunyo 24 bilang special non-working holiday sa probinsya kan Masbate. Sinabi ni Executive Secretary Salvador Mijaldea na magkakanigo sana ang mga Masbateños matawan ng oportunidad na magselebrar asin magpartisipar sa okasyon sa paagi din mga seremonya. Sa ibong nalado, pinarumduman publiko na obserbaran man giraray ang public health protocol susog sa ipinapapasunod na gobyerno nasyonal tanganing maprobentaran ang paglakop kan COVID-19. Ang mga aktibidades mangyayari sa Hunyo 23 asin 24 sa Lagun, Marayom, Katayngan, Masbate. Kaiba ang misang pasasalamat, fluvial parade asin fluvial boat decoration contest, beach volleyball tournament, dragon boat competition, asin kadakul pang iba. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bimeg Integra Worm X. Bilis galing, bilis tanggal ang bulate. Now available. Sa dispatchos ka na Bareta National, pakatapos na kan mga nagkapirang pagirumdum. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy ngayon ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. Ibalik na happy, yeah. More energy.
more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Dispatchos kan Bareta sa lado nasyonal.
Piglinaw ka Department of Trade and Industry o DTI na laog pa mang giraray sa May 11 suggested retail price o SRP ang presyo kan prime commodities as in basic goods na pigpapabakal sa mga supermarkets as in grocery stores. Dahil ang digdiin agad kan DTI sa mga konsumidores na magbakal sa mga supermarkets kung saan regulated kan ahensya ang presyo nin mga bakalon. Base sa monitoring kan DTI, majority sa mga basic necessities as in prime commodities sa indang listahan iyo ang pareho sa mga presyo na nasa SRP. Alagad igwang nagkapira na ang mga presyo mas hababa sa SRP. Para maaraman ang presyo nin barakalon, pwedeng may download kan mga konsumidores ang e-presyo application form gikan sa dti.gov.ph para mahiling ang mga tiyandahan na nagpapabakal nin mga produkto na may hababang presyo. Nagpatanid ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa posibilidad na magkaigwa ng artipisyal na kakulangan sa supply ng kwarta sa nasyon dahil sa pagtipon kan mga Pilipino luwas sa mga bangko. Sinabi ni BSP Governor Benjamin Jokdo na kung kukulangon ang nasyon kan nagsisirkular na kwarta dahil sa pagdamot kan publiko sa mga alkansya, mapipiritan na mag-imprenta girarayan BSP ning kadagdagan na kwarta na magdadara kanalangkaw na gastos sa produksyon. Dahil ang digdi na agad ni Jokno na mag-savings ang publiko sa mga bangko tanganing mag-circular ang mga banknotes sa sinsinsilyo sa merkado. Apwera sa bangko igwapang ibang paagi para makapagtipon ng kwarta arog kan microfinance institutions, cooperatives, non-stock savings, loan association as in e-money issues. Dagdag pa kaini ang mas diit na pag-imprenta ng kwarta asin imimint na sinsilyo kan BSP iyon maresulta nin mas dakulang pondo na maitatao kan Bangko Sentral sa national government. Kinonfirmar kan Department of Health o DOH ang nairehistrong anom na bagong kaso ng Omicron sa variant BA.5 asin 10 na bagong kaso naman kan subvariant BA.2.12.1. Sa mga bagong kaso ng BA.T, duwadigdi anhali sa Metro Manila mantang anapat na iba pang kaso gikan sa Cagayan Valley, Western Visayas, Northern Mindanao asin Ilocos Region. Ang 5 sinda na rahay na asin ang saro pigo kompleto pa ang sa iyang isolation. Mantang sa BA.2.12.1 na bagong mga kaso, apat digdi anhali sa Metro Manila asin 2 anhali sa Calabarzon. Mantang ang iba pang mga kasong ini gikan sa Cagayan Valley, Bicol Region, Western Visayas asin ang saro pa iyo ang returning overseas Filipino. 8 sa mga ini ang narahay na mantang ang saro nagpaparahay pa, mantang ang saro pang kaso iyo ang padagos pang pig-verify. Inaprobara na kan Commission on Elections sa COMELEC and Bank ang substitusyon sa mga nainot na nominado kan P3-PWD party list. Sa paagi kan majority vote kan COMELEC inako kang komisyon ang pag-atras kan mga nainot na listahan kan nominees sa sinan bagong listahan kan mga nominees kan party list. Kaibahan sa listahan si dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, Rosalie Garcia, Cherry Belmonte Lim, Donabel Tenorio, asin Rodolfo Villar. Dahil ang digdi matukaw na bilang kongresista sa papalaog na 19 Congress si Guanzon dahil sa ini ang pigbugtak na first nominee kan P3-PWD. Bareta sa ibang nasyon pigkukonsiderar ngunyan kan World Health Organization o WHO ang Europe bilang epicenter kan monkeypox outbreak. Sinabi ni WHO Regional Director for Europe Hans Kluge na igwang na rehistro na 1,500 na kaso sa laog sa nanin 25 nasyon sa Europa. Ang European region kumpesto nin 53 na nasyon. Kaibaan na nagkapirang nasyon sa Central Asia. Dagdag pa kaini ang nasabing pagitaas nin kaso talagang makaadit na enot na narehistrong mga kaso anhali sa Western and Central Africa. Magigirumduman na pinag-anunsyo kan European Union na mabakal sindanin sobra 100,000 na bakuna para labanan ang monkeypox.
Sa Ladokan Sports, nakatala na sumabak giraray sa exhibition fight si retired US boxing champion Floyd Mayweather Jr. Sinabi kan kampo ni Mayweather na makakahampang kay ni sa Japanese Mixed Martial Arts o MMA fighter si Mikuro Asakura sa Setyembre. Mientras na piga-ariglar pa ang lugar sa eksaktong petsa kanasabing laban. Iyon ay ni ang ikaduwang exhibition fight ni Mayweather sa Japan na enot kan 2018 kanda ugon si Tenshin Nasukawa. Enot kay ni nakanselar ang laban ni Mayweather kay Don Moore kan Mayo sa Abu Dhabi dahil sa pagkagadan kan leader ninda sa lugar. May mga helang sa hayop na pwedeng maipasa asin maging lakop na helang sa tao. Sinabi ni Dr. Niel Tangkilut, Dean kan Veterinary Medicine Member of the Philippines, One Health University Network, na itong helang na pinag-aapod na zoonotic diseases. Sigun sa mga eksperto sa siyensya, teknolohiya sin medikal sa kinaban na halimbawa digdi ang bird flu, lalakop sa Pilipinas asin ang swine flu na nasa ibang nasyon pero apisar man kan pag-aadal, wala pang kaso sa mundo na naipasa na ini sa tao kaya dapat mahadit ang iba. Istoryang naiiba. Duwang chief na naggibo nin cooking video sa TikTok ang nagresibi nin ikaduwa nindang Guinness World of Record matapos sindang magluto nin world's largest chicken nugget na may timbang na 20 kilos. Kanobyembre 2021, nakaresibi sina Nick DiGiovanni asin Lynn Davis na inot nindang Guinness World Record kan makapagbake sinda nin world largest cake pop. Dahil sa sa specialty ni DiGiovanni ang chicken nuggets, na isipan niya ini na lutuon bilang pagkaon para sa ikaduwa nindang Guinness para makagibo nin higanting chicken nuggets na nagkapira ng beses kada kula kumpara sa normal na nuggets. Kinakaipuan ninda nin 18 kilos na ground chicken, 40 bunay, 40 slices nin white bread, kabangang galon na gatas, 3/4 na cup onion powder, 3/4 cup na garlic powder, sarong cup na asin o salt, asin 1/2 cup na black pepper. Tanganing maluto ini nagpagibo sinda ninda kulang oven tanganing mailuto nin marhay an higanteng chicken nugget. Mantang pigluluto ini may nakabantay na Guinness World Record adjudicator para on the spot matawan nin honra sa saindang bagong titulo. Kan matrayumpo nindang naluto ang nuggets, pigbaranga-banga ninda ini paghurahampangon kan mga amigo, pamilya, asin crew members. Flashback. Sa aldaw na ini Hunyo 16 kan taon na 1980, kan muknaon kang gobyerno kang Pilipinas ang Commission on Filipinos Overseas o CFO. Ini ang ahensya na nasugo na ipromotir asin pangtagama sa interes kan mga Filipino emigrants asin permanent residents abroad asin ipreserbar ang pakusugon ang koneksyon sa mga Filipino communities overseas. Para sa mga bareta sa lado kang panahon, nasa linya ang DOST Pag-asa Legazpi. Pag-asa, please come in. Diyos marahay na pagkahapon po sa imo, Sir Lewens Bersena, sa mga taga-DCGB. Asin sa gapos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na pet sa Hunyo 16, 2022, sa aldaw ning Webes ning pagkahapon. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kan sa tuyang panahon. Ridge kang high pressure area ang padagos na nakapekto sa norte asin sa sentro kang Luzon. Mantang easterlies naman po ang nakapekto sa sirangang parte kang Kabisayan asin sa sirangang parte kang Mindanao.
mantang digdi sa Kabikulan, nagiging bahagya mo panganuron sundo sa panganuro na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol. Ang duro say maluya sundo moderato na magahali sa sur sirangan sundo sa sur ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pagalon. Tinatayang agwat ng temperatura at gilaumang poon 26 sundo 33 grados sentigrado. Asinangay daway masulunok at yan na alas 6:21 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 12:30 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela, kang Pag-asa, DOS, Iligas. Sir Melvin, maray na hapon po. Sir, mahapot bilang po kung pira po ngunya ng heat index na namamatian tabi sa palibot. Grabe ang init po kaya digdi sa luwas. Opo, sa ganyan po, Sir Lawrence, yung sa ganyan, ang nakaka-apekto po sa atin yung Mr. sa yung malinsangang doros na hali sa sirangan Pasipiko, kaya localized thunderstorm, kaya sa ganyan, medyo mainit yung sa tuyang panahon dahil igwa pa nga ni kitang kataib na ridge kang high pressure area na nakaka-apekto naman po, hindi po sa may bandang parte kang north and centro kang Luzon, kaya digdi sa Kabikulan, naka-experience din kita ni marahal na kung minsan mainit na kamugtakang kang panahon. Ayun po. So, Sir, tabi, sagkod no arin tabi na mamamatayan ining maalinsangan na grabing pag-init tabi digdi sa satuyang kapalibutan. Opo, Sir, ito po, ngayon na pagkasimana din man kitang piglalauman na anuman na klase ng sama ng panahong araw kang low pressure area or tropical cyclone o kaya mga fronts or shear line, kaya ngayon na pagkasimana asahan na ngayon na mainit ng satuyang panahon sundo sa otro semana, pero may possibility pa rin po sa masunod na semana na magkaigwa po ng bawat kang panahon, pero sa ngayon po yung forecast natin na pagkasimana rin ng panahon nila. Opo, salamat po Sir Melvin, and from time to time po mag-aapod po kami sa Indo dyan po sa DOST Pag-asa. Maraming salamat din po Sir Lawrence Barsa nasin sa mga taga-DCTV. Salamat po. So yan tabi mga tugang si Sir Melvin Almuela kan DOST Pag-asa Legazpi. Yan ang kabilugan kan dispatchos kan mga bareta na sinurat ni News Director Edwin Peralta sa Newsbase, News Manager Mardela. Sa lado technical niya dyan si Tata Nems Flora, kasubago si Tainal Baldo. Sa IT Department niya dyan si Richard Astor, asin si Mark Shand Madrid. Sa pangaran ni News Manager Mardela, asin Attorney Christine Rongabella, ang regular na tagapagatudgan bareta. Maray na hapon kay Win Buaraw, Teresita Jacobo, Simon Lora, asin Treb SP. Mga nagaantabay sa DCGB News Online. Ako po muna sa mga tugang ang kaibanin do sa radyo ngunyan sa bareta alas 12. Salamat po kan sa indong pagantabay. Ako po si Luwens Burse Barsena. Salamat asin marhay na hapon sa Indogabos. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Level up na si Mami! Kaya nang ipamper si